हायुं हा कतनी बरकनो मनगै तंनाय कोरोना भाइरास manjagwi थ्वैनाय संजय debbarmani bihik suchitra debbarma bwsai thwimani koktwmano khamani koktwmano sawi khwnarina lukurokno bwsai संजय debbarma puila lumoi tongmani bithirog chawi kisa hamkha teini salni simi teisa bwsakro tungna jengkha teisa bithirog charikha hinkaino achomsa kokrok manya ngui thangka yakung yak simi tal khlai tongsu omo hainogwi Bihik Bwsai no behlabari sakham nogo tlangbai thango behlabari sakham nogo tlangmani ulo khiu tei kuchukma bango Bwsai ni oroni kulum kajaknai bithi borai namani ulo haino hai nogo tubui phaio Bwsai Sanjay debbarmano teini salo teisa sakham ya bari bai teisa behlabari sakham nogo tubui phaio behlabari sakham nogo Bwsai ni thwi amjukjago saring jora achomsa kuchukma bangkha lumabo bangoi phaika damsa romai kuchugui tongmani no nogui sakham naine doctor kirijagui nai simi nai tongo nei koksil chamung bihik suchitra debbarma kuchukma bithi charima ulo kuchukma helangma ulo no thwinai Sanjay debbarma hama hosoi manya ongoi phaio honi damchisa jora khwai sakham nogo refer khlai rohorjago omahai nugoi khwai sakham nogo sakham nogo COVID-19 test khlaimani ulo COVID positive hnai sawi manmani ulo jibi sakham nogo tlangoi thangjago Sanjay debbarmano jibi sakham nogni doctor romo habai oxygen simi thepai rio tei naikolai naifia Sanjay debbarmano omohaini koksil chamung bihikni thwinai Sanjay debbarma khena musungjaga bihikno logi sano bihik Bwsai logi riwoi khiriwoi tubui doglamo hapkheno Bwsai ni bwsak lulo lalai ungui thango aboni ulo sakham naine doctor no sarma ulo saknaine doctor phai amjogun naimani ulo Sanjay debbarmano kuthui hinai saklai riwo phungni dam ba jora Bwsai ni langma jo doctor saw COVID-19 manjakha hinkai kuthui matlangya hinai samana bihik saw bini buma bufatei bwsa bithirog naina musungjagano sar nei bihik tebo saka bono kuthibe baksa doga soi tatoni di hinaibo koimungnarugo phiaba bihikno damrogui saw nei koksil jaka sakham nainai rokno kebengui khairok susu bihik tabu khani lama kolok himnai logisong hinai chongjaknai thwinai Bwsai Sanjay debbarma thwimani yagulo belai no khairokma sija mokol muktui narugui malia chini camera ni bwskango kabai rio tabuk Bwsai kmajagai khabaija tei bwsa butino bahaike palai mannai abono wanama khlaija khairok susu o corona virus tei busu lukurongni langmano sachunai buphroba bithi ongkhornai hayungni joto lukurok tabuk nasingjak suchitra debbarma parana mungkai biddabil je thwinai abokai tamoklai aban Bwsai no tamo thika lumkha nogo nogo sarni lumkha gai bithirog chariwai abkha komikha gabon pore khaino bo bokha komikha nukisa himbi rogo dugan no thang phaika ga olokhai tending haiteke o saring haiteke no kisa bwsak tongkha ga olokhai teisa kubakha godin hosa kubakha ga tendi no khai kubama bangkha hinoi teisa kubama bithirog na haroi charikha ga charikhai maibo chajakya aboni gunai de last bangkha ga bithirog charikha ga bithio power kubang ni chawnai ga charikha ga no bithi chawai atkasa kok grok maya haising thaga lululalai ngoi oma yang tam ka samaliya ni khujuroi kok kaksi phailiya yaksim si talung tong su kuno maliya hinki tang phana nangbo mut doctor tang sina tina chiki tukun khaimaliya ne doctor tang tha jiban ne han mulai chang khun phakya nogni mulai ne bchaka gari salong nangan ne bono bchaka hinki baba kon deke behla doctor tang khalakya anga doctor tang hangka no behla thangoi nok ta hana suke lewi tongkha komi kha hinai tongo sa hin sakata komi kha bithi chawni komi kha hinai bisi balok thangka hingka khwayore pharo hanani hinsau hingka sarte kisa naika de butui bangma hi sai tongkha hingka olokhai irikha suchirok khibu khika khibu kuprokha hingka suchirok rikha o silen rokhai de ridia
luma bithirog dikha atike kisa busa kusang kisa aram khai tongkha apurkai aram khai tongkha gari tongte pasta rok bajikha te bithiri di je ekbar susi lumani dikha kubamani dikha gapurkai te bithiri di bok ngo kha thui porikha bukhaikha merilia bukuroi tutu nekte ngite jaundice rokha apruk samia ko ge olokhaina sarigo doctor ko apo doctor go habi ya bisi olokhaina sarigo pasta olokhaina atka sa kuchukha hangaina abe lumbo phage kisa gang te paracetamol kasa tongmano chari dikha 6 ghonta pongkha hna hingai busak kisa kusang thangka atka sa kuchukmani je kuchukman pura 1 ghonta ro kuchukhana aprokang saisung na nok ni pawro munai chongpo maichu nai phegena bhimna ko phakya hinga aprokaina kuchukman ang samle maya doctor na harsi misi tongo bono sabo kebo fast phaili ya hasabli ya kiri jagoi hinga motam khana ni kabo nogo phun kayo doctor phaji ni jang sejum samle mandi ya ni kamang olokai monai jang phagya aprokai kuchukma rok bithirog doctor no sawi ka hangoi bithirog surina haka hingai o bithirog no chari woi kuchukma bithi chari dikha bo hospital apa Bihik hospital hinga kuchukma bithi chari hinga kuchukma hakomikha apoka je atka sab langma hormaya langma chagya ai bukung bai khe langma hoka kuchu sas kostong phagata haja hamliya doctor ong sabo doctor bo bisikano thaliya ating thaka hinga motam khainani hinga olokha hor 11 ta khaina refer kago sui dikha motam khaina sanga angje nanya tanai kha te kha ni asu nanya ni sombobliya anje mansak chesta khaiga hisau gabrkai refer honaga nogo talang thaje ono su hodi borba khana phungai khaina telangana hospitalo hine aro na sauti phigya nogo toya konoi naikha naibo horob atimang no sas kosto te kha sungyanga khi bulain tongkha nga khima bithike do hospitalo chari ro hoka silan no riwai nga silan bo nahari silan ni khebo kostong jaka khima bithi chari phuro silan boli khapro kijang ga kostong jaka silan bo paimaniya ngo lokate ni ko hospital tang hanga hospital doctor rok hinga tamsule tongkha nai ga su hata cha to tungan hinam chaimiya rang bo koroi hinga le tanga ga bo da komina nai ga hin go hin tong ga lokai na tangai ko doctor no phuna ga na ko covid test khai ga di ni bo ka go suir hoka ngai test khai ga ngai kaisa puila pro kaisa phakya ka phakwa nga teisa khaitarang phakya aprugai abono ni sakang kai bono khwnariya ja khwnaka mongsa sukrang te ba kostongan khwnariya na chungtarang thanga jibiwa tang thanga inga behala ago hospital khwaya bo bithirog kuno khailiya ingo test khaka thui test khaka jaundice test khaka ngai ayang hospital trang kha jaundice bo kisa kubang no ingo jibidan khanga aro bo angbo bokhrong ni himbo bono sago ka hangbai toni simali ya arang thanga gai ni samoto tong hata saijung na thanke bungkai meya tongmaya achubo tongmaya ro koi tongmaya olangma kostong jaga aprukai hinga yang jibo tulangkha jibo tang sogoi bo angbo kani bo mathaiya asu sibo siya tang sogoi ka ang saijung na bobai teke bo ma hamya ngai saijung tang thanga aprukai doctor rok ngoro khaka spray rok khaya konoi habi ka rumbo habi oxygen thebai kalang khaina te phailiya gatima o oxygen na bo soichu chikhemiya phulong na nayo ka tongari ho oina ne kheba dena achugo waisa ungmang olokhai khinani hinga ang leptin thana khinani hinga angbo nurse ni hinga sister bokhina mujung ka ai samaji nurse bo aron tongde aron khidi ta nongkhodi ni chun nongkhari na siri dia hinga olokhai no tam khaina ne tongde urona khiri diang khibanu ta nongkhodi hino mane bomas mani liya bo sangsi jun phajo nokor thanga sitchaga ni gang kubak tolangoi akon hinchi din ne kubak tolango akon khiri oi phai gang kaino dogalam bo hapsuk simali dogalam kon note bisingo hapdra bungri gang kaino atka salolo lalai thanga ino ajo nihinga o sar o sister phaibe ka hi chiri khokjuga ang chiri khokka kamang ke pham phaine ko
pura 1 ঘন্টা ang saijung 1 ঘন্টা nong khana nga pru busuk someng kha sami ya kubang ma someng ma tanga saijung ma ke phaya bui hakso tong dui chimi na hatongo tam khana no ana kono ব্যবস্থা sai ri bai ri puti khana sai ri bai de ngai sai ri bai de ngai ma sa orum bo tong nai bo bo jung ha pa no rum bo to stong li ya ngai bo sa ka doctor no phun khai de ngai ang tam khai phun khai na ne da nong no phun khai ri ga de mane jung khai ma ba phai ni ya nong no khai di ne phun na ma ri ri ka phun khai ka bar bar phun khai ka phun receive ji khai ya ang yang khwayo sinima tongmano bo saha ka jotonon je tongma saha bai ka phun receive khai ya noi doctor bo phai ang tam khai na ne ki janok joton sai jo khai be ga da no tam khai na ni na bono simi kuba ko bono biya kai ma le yang ati ke ma tong kha abon pore khai doctor khai ya doctor khai ya ko ne nung mata hane bono nong khari ta hane khari ne kun mote romboi sit chaka Bwsai khakala rogo sin nai kha sin nai ba kunung liya nong borong mote hamliya kuma da hangkamo ati je thangka kuma wo thangka mote Bwsai man de loli sir be khai mali ya hinjong kang te bin lang mo ba phai man nu ya kuma wo himbo to lang ma to kiche lu ngan na joto jaga nai kha kunu bunu ya yakung ya wo thanda ma sake thandai phayo ngi mo tam khanyang ka o sa ka hangka nai ge dian borok tam kha mo nei ka tu tunya sa ka angka pro kai borok sau akon na ya no nei chilen rok ri wa akon nei chesta khale nei kha suchi rok ri nai kha kunu bong li yang ge sa ka hangka nai ge dang mo tam khanya ni ngai nai nei kha apro ke computer thepai nai porikha ni borok hi sau ngai uti khai ura borok theke to sarkari mote hingai uro na ma kalango uron da ma khayo injong ga abo khalang ya sa am bu sano bo bono ka sane dere nu ge bim bu sarong no nu ge bim bu sarong ani mu jonga no bu ma bu pha bura buri tong boro bu na mu jonga no ang telang ni jese ko telang na hu abong ya nin kok ba ya sarkani mote singa nanga no abo government rok je samani ati simango hin chau ga ang te khana bujoto no ano phun khaya bu jok bai kha abo thik kong no nai ngai tong kha aro tongma saijung kiri kha bui cha hor ni mai na ha ba kya ang saijung no rum bo bui mai na ha ka ang bono chau ano ki jan na ha tong dang kiri o nei o room ni baire bana nong khori ya doga choi siti no ngang o cha o sister song ano doga ta so de ang kiri o saijung ani Bwsai pa na ang bu thik jang ga kiri tha ga ati kapsu ga ngai doga sai mane ta mu ung ko khai bi ke no কয়টা রোগ আতি ঠিক না abu kai 5টা rok baji khana ungko aro ni nong hung pru kai hor sing ma hain thanga je কয়টা 1 ঘন্টা rong khana কয়টা ওনার জীবিকা খামনো থাংছে কি 4টা rok soi kena sogoi ma karo khai কয়টা ওকে নং রুম বিখনি মা হরকা 10টা rok baji ka gapru saijung busuk tongkha sara dunia no joto no nang phun khebe ga no sakia saijo khebe din nok baire tong ti salai dinga ani munai song tongo logi tongma bo baire o kiji phun ma habia hinge bong no saka ano jese ko tiklai diang tongmani ya bo saijung kiri bo buike o gore bui joto honi mai muina habai kya mai muina haba ang bong mai muina hapro ka su kiri li ya buina haro joto jalama ja habai kya sister ro habai doga berebja ang doga tin na habai ang sagate bo ang saijung kiri suka ano ke saijo khaibai di no room bu masa tongnai bo room bu has habriya bola thimne doctor ma sa rang tam khanya na no kuno ব্যবস্থা khai ri dang baire pha chak tong ব্যবস্থা khai ri di bin kan ang saijung tongma le ya no bu su kiri kha kiri man ke ko doctor rok sao nung bo corona positive na chup kai tong di nung man nong khari ya ro no hin sao hikang bu kiri wi tong kha te ka নকয় টেস্ট রাখা যাকা test khai kya ইনকে পজিটিভ তামান কোন নেগেটিভ negative no manja kha test khai ma kai tang kiri tong khang khana no ইনকে তাবো খাই নং নগ ফাকে ইনকে তাবো কোয়ারেন্টাইন লগা তং কোয়ারেন্টাইন লগা খাই angke be benang ya nyang saijung no tongo munai chong an logi thama borok be bang nang ya ko borok ba thin tong lai kha নগ নিতে বড় রাখি যত দহম কোয়ারেন্টাইন তং joton home quarantine tongo jan khe tong lai kha ta adiken doctor ok sai ro horung khe chung ba thin tong kha কে নগ তংনাই রগ নখাই টেস্ট রাখা গেছে khaya ko সাবো সাবন টেস্ট খাই chung jaro tongnai rong kha aro no hospitalo borti naru goi hosa naru goi khayo test khayo report mane ne chuno suti ri chu nge suti mane paper bo chuno doctor ok joton ka hange sai hobai nge chunga ba hakin tong kha doctor samane yam khaina ওকে নিনে বসাই না খাই বড় তামগো থিরিন ছেলারকা
corona ni na thuyu hin to sawo abon hin positive hin chawta gani Bwsai mungkai tamka soronjoy debbarma angkai parar kai to vitamin bidapil ni bari kelai cerai khor busu tong cherai khorong ni tongo khoroksa 9.5 bosor ka khoroksa 5 bosor ka cherai kusu kai himbo maya angka pipochi bobai chi dong wai chu ke bam mai tongmani ke ta gang ke sa jung ji montang si puji ka ni Bwsai ka tam sang ro kha kono kai ya wai ju gari ro chalo go laba bagan ki chi tongma ba abo chadro sini ya angkai ni Bwsai lockdown no bising kai kari ta chaloka ba kis ki jago bo ro khunka busai ki ja puila lockdown nong phruba bo ki cha phana nong ni no khali ya dugan porjonto si thai asku ki ri jago gari bo sob samay na spray di ton abun tamsi mani abo sob samay chari tani go nogo bo abo kaisa yang phake no khuwa o tabo o kipi ke khetor go simi si thang bo kon jaga thai dugan no bisi no khaya parar ke bo hum quarantine tongnai to tong koroi kho ta go chin para khata bare ni phane ke bo tong chin para koroi angkai ke kana kuni manja jar to tong ma hai ihe bihala bo khanaya ko chino bidai bil to khanaya ko bihala je doctor masa abo ki chaka hamtha ka hin khana kata iko mo kan bu sa kara mo saro noi bo sansi ni mung tama anu salmon debbarma nung puta porikha boro pore nathani English medium school bo class porikha ta class 4 kao angkai kok sana thangthani thwinai boprang rok bo sawi khwnarika bukumai covid-19 positive manjagwi thwimani ulo borok je logio thangnai rokno borok ni covid test khwlaijakman ulo jotno negative manjaka hnai borok tabo jotno home quarantine tongoi tongo hnai sawi khwnarika lukurokno chung je miyani sikang dino ani kumuino coronavirus manjaka hnai chung chini hal khibiklang thaka te abon pore chung bini logi je tongnai je thangnai chung khorokburui no GBO no chung covid-19 test khaijakmani pore nokha charjna negative chung 15 tarik test khaijagui chung 16 tarik report mangkha joto negative abon bagai chuna 16 tarik no nogo joto suti rohorbekia abon pore chuna 14 din home quarantine tongni hnai chung home quarantine taw chung 14 din tongoi tongo teibo tini chini behela bari hospital haite chini doctor bawo sangphai chini family wo je tongnai te baki 6 jona o 6 jona no covid test khaya kanai आधा घंटा ने परे चुना रिपोर्ट दिखा 6 जना ना नेगेटिव ओंकाय ताबुसक जरा चिनि फैमिली ओ जे चुना खिबे किलां थांनाय चिनि कुमुइ बो मासा पॉजिटिव बांजाखा ते हिंके जतनो नेगेटिव जे टेस्ट खेमानि हाइफाना चुं आबोनि परे तैसा कयदिन परे तैसा चुं home quarantine to mission go chung te sa doctor ni hin hare chung te ekbar khaisam nai ram tongo okay